alangiza kuti apereke ndondomeko za ntchito zachitukuko zomwe zikufunika m'madera mwawo. Boma lati likuchita chotheka pofuna kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto amene akhala akusowa m'dziko muno. Munkhani yathu yoyamba, khonsolo ya boma la Nkhatabe ayilangiza kuti ikhazikitsa ndondomeko yatsopano imene ithandize kuti bomalo likhale lotsogola pa ntchito zokopa alendo. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana ndiye wanena izi atakumana ndi mafumu, anthu ochita bizinesi komanso akuluakulu a khonsolo ya bomalo. Hassan Piri ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula kwa anthuwo a Chihana ati boma la Nkhatabe lili ndi zoyenereza zambiri kuphatikizapo nyanja, mapiri ndi zinthu zina zomwe zingathandize kutukula ntchito zokopa alendo. Iwo alangiza khonsoloyi kuti ilembe mapulaniwo ndi kukasiya kunduna wa zokopa alendo ndi mafactory kuti boma liyambe kugwira ntchito yotukula bomalo. Ndi malo abwino odino kuti alendo akhoza kumabwera yomwe tikhoza kukhala one of the districts yomwe akhoza kupanga generate kwambiri forex ndalama zakunja. Komanso ali ndi mapiri abwino, ali ndi nthaka yabwino, mkhoza dziwa kuti tii aulimidwa kuno kuli company yakulu Kawalazi, komanso raba ali kuno amene ma industries amene akhoza kupanga boost economy ya Nkhatabe. Ndena takhale ndi mapulani kuti ifeyo tikamabwesa ma investors tizachonyeza malo amene tikuona kuti ma investors akhoza kukhala interested kuti apange invest in Nkhatabe. Achihana auzaso anthu aku Nkhatabe kuti pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuchita chotheka kuti mdziko muno mukhale ndalama zakunja, mafuta, chakudya, fertilizer ndi mankhwala mzipatala. Pothirirapo ndemanga, phungu wa dera lapakati m'boma la Nkhatabe a Simon Vuwa Kaunda ati ali ndi chikhulupiriro kuti boma lichepetsa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Sangalala kwambiri kulandira a second vice president atiyendera Afrika, tathokoza kwambiri kutenga watu kuboma ndiwo kuthokoza chifukwa cha ndalama zimene a president apromisa 5 billion kuti bwera constituency yonse tikhandizi kucha mphamvu tsopano tifuna tiketala pa town ponse pano komanso timangensewo pa boma pano pita kuthoto komanso the stadium maganga kuti stadium imene ayamba kumanga timalizise. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu akukumana ndi akuluakulu a makhonsolo, mafumu, magulu ndi anthu ena osiyanasiyana ndi kukambirana nawo mene angapititsire patsogolo umoyo wa anthu mdziko muno. Hassan Piri, MBC, Nkhatabe. Boma lati lionetsetsa kuti anthu amene akuyenera kupindula ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo apeze zipangizozi mu nthawi yake. Cholinga chake ndi kuti zigwirizane ndi mfundo ya boma yothetsa njala mdziko muno. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana walankhula izi ku Bolero m'boma la Rumpi kumene anachititsa msonkhano. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Mazana a anthu omwe analandira wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana ku Bolero m'boma la Rumpi ndi chitsimikizo cha chikhulupiriro komanso chiyembekezo chomwe anthu mdziko muno ali nacho pa boma latsopanoli. Poyankhula pa msonkhanowo, a Chihana athokoza Amalawi posankha Professor Arthur Peter Mutharika ponena kuti kusintha boma chinali chinthu chofunikira kwambiri mdziko muno. A Chihana ati pakali pano boma likuchilimika kuchepetsa mavuto akuluakulu monga kusowa kwa mafuta a galimoto, vuto la njala ndi ena omwe boma latsopano lawapeza atafika povutisitsa. Iwo atinso boma liyesetsa kuti zipangizo za ulimi zotsika mtengo zipezeke msanga ngakhale zimayira kuchitika kudzera mndondomeko ya chuma ya mbuyomu. Ya anzathu amene anali boma anenekera kuoda fertilizer amene pa nthawi yake ndiye sanatero aoda mochedwa, fertilizer kubwera mochedwa, koma tiyesetsa ngati boma kuti fertilizer amene alipoyo tigwiritse ntchito kuti anthu mafamazi alandire pa nthawi yake mvula isanabwere. Patenga nthawi kuti mavuto atikonze, koma tikuona choyambirira ndi chakudya, mafuta, fertilizer. Pakadali pano, themba la mathemba chikula mayembe ya bomali yati ali ndi chikhulupiriro kuti boma latsopanoli
lithandizira kuti ntchito zachitukuko ziyende msanga kuphatikizapo ntchito yomanga msewu wa Nyika Nthalire. Musasecheyo, MBC Rumpi. Anthu 1.1 million ndiomwe akuyembekezeka kupindula mu ndondomeko ya chaka chino ya fetereza ndi mbewu zotsika mtengo yomwe boma likhazikitse m'boma la Mchinji mawa. Nduna yoona za ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rose Mbirizi ndi wanena izi lolemba mnyumba ya malamulo. Zambiri mulipoti ili la Chinsisi Moyo. Lolemba masana nduna ya za ulimi ndi chitukuko cha madzi a Rose Mbirizi anapereka mu nyumba ya malamulo tsatanetsatane wa momwe boma likuyendetsera ntchito yogawa chimanga kwa anthu komanso zina zomwe zili pansi pa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Ambirizi auza nyumba ya malamulo kuti mu nyengo ya 2025-2026 ndondomekoyi mulifetereza wa metric tons 110,000 yemwe amugawe kudzera ku bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SFFRFM komanso kampani zina za mdziko lino. Pakadali pano kampani ya SFFRFM yagula fetereza okwana 54,524 metric tons ndipo fetereza 31,321 metric tons wafika kale mdziko lino, pomwe fetereza wa metric tons 18,000 akuchoka ku dziko la Zambia. Ndunayi yalengezanso kuti ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ayikhazikitsa lachitatu likubwerali pa 12 November. Mega Farms yakhala 2 years kuyambira 2023-24, 2024-25. Pa 2023-24 panali ndalama zomwe zinagwiritsidwa ntchito pafupifupi 6 billion. Andi pakupezeka kuti ndalama zija amene abweza ndi anthu ongopitirira pang'ono pa 2 billion, kutanthauza kuti 4 billion kwacha 66% ya ndalama zimezi anthu sanapereke. Chifukwa ndalama zimezi amayenera kukongola pa chaka chimodzi, kutanthauza kuti kumapeto kwa chaka cha 2024 zimayenera kuti ndalama zimezi ziperekedwe. Ambirizi anaonjezera kuti ntchito ya zipangizo za ulimi zotsika mtengoyi ichitika m'magawo ndipo maboma omwe amayambirira kulandira mvula ndi omwe awafikire mu gawo loyamba ngati boma la Mchinji. Pa ntchito yogawa chimanga kudzera ku bungwe la Dodma, Ambirizi anati boma likupereka thandizoli kwa anthu maboma onse 28. Poyankhulapo pa nkhani yokhudza ndondomeko yoyendetsa minda ikuluikulu Mega Farms mchingerezi, Ambirizi anati ndokhumudwa kuti ndalama pafupifupi 6 billion kwacha ikuoneka kuti sinayende bwino pansi pa ndondomekoyi. Ndunayi yalonjeza nyumba ya malamulo kuti boma lichita chotheka kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ayiwunikanso ndi kuyamba kuyenda bwino. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti amayi komanso achinyamata ali ndi mwayi wa ntchito komanso mpamba owathandiza kukweza ntchito za ulimi. Nduna yoona za ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rose Mbirizi amalankhula izi pamene anaperekeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la World Bank oyang'anira chigawo chakumwera ndi kummawa kwa Africa Andiyame Diop kwa mfumu Mbwatalika m'boma la Lilongwe pamene amakayendera gulu la chinyamata la ACADES. Mwayi mtumodzi ali ndi zambiri mulipoti ili. Linayamba ngati loto mu chaka cha 2015 ndi achinyamata asanu omwe pa nthawi atangomaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana. Loto litsopano lakwaniritsidwa. Lero bungwe lilupeza thandizo lokuza ntchito za ulimi kuchokera ku mabungwe akuluakulu kuphatikiza la World Bank. Nduna ya za ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi Rose Mbirizi wati zomwe achita achinyamata awa ndi zopatsa chilimbikitso. Chitsanzo cha achinyamata amene tapeza ndi chachikulu kwambiri. Koma iwowa apanga izi atachoka ku sukulu kuja kuganizira kuti ifetu tili ndi nzeru, tili ndi ukadaulo, tinaphunzira kuti tikhoza kupanga zinthu. Koma apanga mbewu yokuti anthu agwiritsa ntchito kudera kuno ndi madera ena. Choncho ineyo ndimaona ngati kuti kungakhalenso kwabwino kwambiri kuti chithandizo chimene chichi ma investments amenewa azipita kuma investe konko. Chifukwa by now bwezi kubunda kuja kuluwana kapena ku polytechnic kapena ku mast kumene
panopa bwezi sidi akupanga iwaja ndikumapanga ndalama zawo ngati university. Ndiponso pali nkhaniso ina imene a president ikuwavuta kwambiri mumtima kunena kuti mpaka lero alimi athu amagwiritsa ntchito khasu. Tinanena kunena kuti tikuyenera tiyang'anenso madera ngati amenewo kuti ma university athu athe achinyamata athu kupanga zida zamakono zoti munthu asamagwiritse ntchito khasu zing'ono pali matrakta kuti munthu umatha kumayendesa ndi manja zimene zijazo ine ndikukhulupirira kuti aku polytechnic kapena ku mast akhoza kuzipanga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa World Bank oyang'anira chigawo chakumwera ndi kummawa ku dera la Africa ndi Ahmed Diop wati kupereka mpamba kwa achinyamata ochitira ntchito za ulimi ndi njira yokhayo yomwe ingasinthe chuma cha mayiko omwe akwera kumene monga Malawi. Kumbali yake wapampando wa bungwe la Akades Hezi Msiane wapempha mabungwe ndi mayiko kuti athandize achinyamata kamba kuti amasowekera mpamba kuti akwaniritse maloto awo. Katundu amene mukuona pano kuyambira ma facilities amene ali pano pali magetsi pano komanso msewu unapangidwa upgrade zonsezi ndi kudzera mu chithandizo chimene tinatenga kuchoka ku chinapezeka kuchoka ku World Bank. And tikachiona chithandizo chimenechi ndi chithandizo chimene ndichofunikira kwambiri chatithandiza kwambiri kuti tithe kusuntha mwachangu in terms of masomphenya amene tinali nawo. Tikukhulupirira kuna kuti chithandizo chimene ife talandira mwina ndi chithandizo chimene achinyamata ambiri akufuna chifukwa vuto limene achinyamata ambiri timakumana nalo lona kuti tilibe umwayi wopeza capital yolingana ndi mavuto amene wachinyamata amakumana nawo. Capital imeneyi ndi imene nthawi zina mchizungu timati patient capital imene umakhala nayo pamene ukukula ukuphunzira mu business icha. And ifeyo takhani mwayiona kuti munyengo imene timakula ndi kuphunzira business imeneyi being achinyamata amene tinamba business tango choko mene ku university tibe experience ina liyonse tinali mwayi umene woti khandi mwayo khandi capital imene tinaphunzira tinakhala kuphunzira business ndikumakula kudzera mu mwayi wa capital imeneyi. Ndikukhulupirira kuti achinyamata ambiri akufunika so patient capital imeneyi kuti athe kukwanitsa masomphenya awo. Bungwe la Akades lomwe lili ndi alimi 3500 landira ndalama kuchoka ku Agcom zokwana 130 million kwacha zomangira nyumba omwe muli makina komanso mosungira katundu kukonza msewu wopita kumalowa komanso makina opopa madzi ogwiritsa ntchito magetsi adzuwa. Izi zithandizira kukweza ntchito za ulimi komanso kuti adzipanga katundu kuchokera ku mbewu monga soya, nyemba ndi mpunga. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Pomwe anthu 4 million ali pa chiopsezo cha njala mdziko muno, banki ya First Capital yapereka ndalama zokwana 210 million kwacha kuboma kuti ligulire chakudya cha anthu amene alibe chakudya. Popereka thandizoli mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa banki Agnes Jaza wati banki imakhulupirira kubwenzera kwa anthu amene amagwira nawo ntchito, ndipo ati ichi ndi chifukwa chake agwirana manja ndi boma kuti athandize kugula chimanga cha anthu amene alibe. Ifeyo ngati banki tinalokhudzika kwambiri pamene anduna anapanga apilu kunena kuti pala anthu ambiri amene ali ndi njala, more than 4 million people Malawi muno. Ndiye ifeyo pozindikira kunena kuti anthu amenewa ndi makastomala athu a banki, tinali okhudzika kwambiri and tinaganiza kunena kuti iyayi tilifikire boma kunena kuti boma lisasowe ife ngati banki tilipo. Chifukwa choti ifeyo ngati banki ndife anthu amene timagwira ntchito limodzi ndi boma, so zinatikhudza kwambiri kunena kuti iyayi. And monga mukudziwa ndikunena kuti ifeyo ngati banki ya First Capital Bank tili maboma osiyanasiyana, and anthu ambiri amene akhudzika ndi njala imeneyi ali maboma amene osiyanasiyanawo. Kuona tinachiona kuti nchamtengo wapatali kunena kuti iyayi anthu amene wati afikire mwasangasanga malingana ndi mmene boma linatifikira ndi kutipemphera kuti tithandize. Ndipo nduna yona zachuma a Joseph Mwanamveka amene anandi athandizoli m'malo mabungwe la Dodma komanso boma ayamikira banki kamba kathandizolo. Mwanamveka apempha mabungwe komanso mabanki ena kuti athandize boma ndi ndalama zoti agulire chimangachi. Kuthokoza Nadikat family komanso board of directors a First Capital chifukwa cha chithandizo chimene atipasa. Komanso tiwasimikizire a bank kuti ndalama zimene atipasa zigwira ntchito yoyenera. Adodima agula chimanga
chikafika kwa anthu amene ang'ane kuyenda chimanga chimenechi. Pempho ndikuti makampani ena kapena mabanki amene sanatithandize tiwapemphe kuti mwina atatithandiza kuti anthu athu atithandize akhale ndi chakudya. Tikuziwa pali gap chifukwa ndalama zimene zikufunika ndi zambiri. Mukuone nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Masana ano muli ndi ine Romeo Umali. Tiye ntionenso mitu yake. Boma likuyembekezeka kukhazikitsa ndondomeko yaferereza ndi mbewu zotsika mtengo m'boma la Mchinjimawa. Aphungu a nyumba ya malamulo awalangiza kuti apereke ndondomeko za ntchito zachitukuko zomwe zikufunika m'madera mwawo. Boma lati likuchita chotheka pofuna kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto amene akhala akusowa m'dziko muno. Popitirira nkhanizi, nduna ya zamalamulo a Charles Mhango afotokozera nyumba ya malamulo kuti akuwunikira malipoti atatu okhuza ngozi ya ndege imene inachitika ku Nthungwa pa 10 June chaka chathachi. Pangoziyo anthu asanu ndi anayi anataya miyoyo kuphatikizirapo Dr. Saulo Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndunayi imayankha pempho la phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mchinji kumpoto kwa kummawa a Antony Masamba amene amapempha boma kuti lipereke chipukuta misonzi kwa manja ofedwa. Malipoti atatu ndili nawo, ndikuwayang'ana, ndikuwawerenga kuti ndithandize a president a dziko lino kuti tingapange bwanji pa ngozi imeneyi. Chachiwiri ndichoti ndiperekepo ndemanga pa zimene anayankhula phungu wa nyumba ya malamulo aku Mchinji kummawa kumene iwowo amanena kuti abale awo, brother awo, Kapeni, late Kapeni, nawonso anamwalira pa ngozi yomwe tizikuwakhuza kwambiri. Iwowo amapempha kuti bwanji tikamapanga za kafukufuku tiganizireso za compensation, chipukuta misonzi. Then nazuka nsanga kupanga clarify kuti mene ndikuganizira ine za compensation za chipukuta misonzi sindinganene kuti zituluka mu report imene ndikuwerenga ineyo. Tisayembekezero zimenezo pakadali pano chifukwa ndikuganiza kuti za compensation kapena chipukuta misonzi ziyenera kukhala mbali imodzi ya amene anapanga insure ndege ija kuti iziyenda. Komanso ma passengers akamalowa mndege amakhala kuti ali ndi insurance imeneyo timatenga insurance kuti pakachitika ngozi apereke chipukuta misonzi. Komabe ndisimikize kuti ngati ineyo pounguza powerenganso maripoti amene ali pa desk panga ndikapeza kuti pali china chake cholakwika chimene chinachitika kaya ndiza upandu criminal kapena zoti mwina zinalakwika kwambiri zoti boma litengepo mbali kupepesa mabanja ofedwa, ndipereka recommendation yoyenera kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kuti bwana mmene ndaonera ine anthu awa mwina tiganizire motere ngati boma zimenezo zikhoza kuchitika kwa pakati pali pano sindingasimikize kuti ndikupezapo ma elements ngati amenewo. Aphungu a nyumba ya malamulo awalangiza kuti apereke ndondomeko za ntchito zachitukuko zimene zikufunika m'madera mwawo. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Perry apereka malangizowa mnyumba ya malamulo pamene amafotokozera aphungu mfundo zokhudza thumba la chitukuko la CDF. Izi zikutsatira kukweza kwa ndalama za thumbali kuchoka pa 200 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha pa chaka chilichonse cha ndondomeko ya chuma cha boma. Ni mafotokoza kuti tikupanga ndondomeko zoyenerera za CDF imene ikubwera kutsogoloko imene president atiikira ya 5 billion nkuti ifikire kwa anthu ma guidelines akakhala otani koma za izo nzafotokoza bwino cabinet ikachita approve. Boma lati likuyesetsa kupeza njira zothanira natu ni mavuto akusowa kwa mafuta mdziko muno. Nduna yona zachitengedwe mphamvu ndi migodi a Jane Mathanga ndiwo anena izi pamene anayendera ofesi za National Oil Company of Malawi NOCMA mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati boma likudziwa kuti mavuto akusowa kwa ndalama zakunja komanso kanyamulidwe ka mafuta ndi ena mwa mavuto amene akuchititsa izi. Kuchokera mu mzindawu nayu Patrick Dambula ni nkhani yonse.
dziko la Malawi akuti limafuna malitala amafuta okwana 2 miliyoni pa tsiku lina lililonse. Koma izi zakhala zikuvuta kuti mafuta oterewa apezeke mdziko muno pa tsiku. Izi ndi zina mwa zifukwa zimene zinachititsa nduna yoona zinthu zachilengedwe, mphamvu za magetsi komanso migodi a Jean Mathanga kuti ikayendere ofesi za National Oil Company of Malawi NOCMA kumene amasungirako mafuta. Pa ulendowu ndunayi inayendera malowa kuti imvetsetse zinthu mmene zimakhalira pa nkhani yolandira, kusunga komanso kutumiza mafuta m'madera osiyanasiyana. Pa ulendowu ndunayi anayiwuza kunena kuti dziko lino lili ndi kuthekera kosunga mafuta 60 miliyoni mu nkhokwe zake, koma pakadali pano mu nkhokwezi mulibe kalikonse kamba kakuti dziko lino likalandira mafuta amapita kukagulitsidwa m'malo osiyanasiyana omwetsera mafuta popanda kalikonse kuti kakhonza kusungidwa. Poyankhapo pa nkhani zoterezi, Amathanga anati boma pakadali pano likugwira ntchito mosatopa pofuna kuonetsetsa kuti labwezeretsa mafuta mu nkhokwe za dziko lino, ndicho linga choti dziko lino likhale lotetezeka ngati patakhala china chilichonse chovuta. Iwo anaonjezeranso kunena kuti boma likuchitanso zina ndi zina zofuna kuonetsetsa kuti nkhani yakuvuta kwa mafuta ikhale mbiri yakale. Pakali pano pa mafuta amene anali kunjaja, anali ku Tanzania, dziko la Tanzania ndi mapoti propamba kufika ndeze ndizamba kutani kulongosoka. Komano tufale zikhale zolongosoka adi mpaka kalekale ngati fe boma la DPP. Ndefe tipanga chantu ndi forex ipezeke kuti anokumathogula mosavuta. Komanso nkhani ya mitengo. Chifukwa nkhani ya mitengo ikumasokonezanso akumapezeka kuti mwina mafuta athu nthawi zina akuchipirira kuposa kusiyana ndi anzathu maiko amene atiyandikira. Ndezikatero apeza kuti mafuta aja kumachokanso kumapita maiko ena aja, zikatero tumakhaso mafuta athu agati kwa ajanso kumapititsa kunja. Ndi nkhani ya mitengo ifeyo ngati unduna tonetsati tani tilongosole. Komanso amene akutenga nawo mbali pa mafuta apo ngati makampani zosiyanasiyana makontract awo ndotani taonenso kuti makontract amene wali bwanji, kodi ndokomera mtundu wa Malawi. Ndefe tipanga china chilichonse ngati unduna kuti nkhani ya mafuta isakhaleso nkhani yovuta. Pothirapo ndimanga pamene zinthu zilili mdziko muno pa nkhani ya mafuta, mkulu wa bungwe la NOCMA a Clement Kanyama anati zipolowe zimene zinachitika posachedwa pa mdziko la Tanzania zinachititsa kuti dziko la Malawi lilephere kubweretsa mafuta amene amafunikira pa tsiku lina lililonse, ndipo zinafika pakuti mafuta amene akufunikano kuyitanitsidwa anachulukana kufika pa 10 million liters. Iwo anati koma tsopano zinthu zisintha posachedwa apa chifukwa zonse tsopano zili m'malo mwake. Sitinathe kufikitsa mafuta okwanira mu filling station. Zimenezi ndi zimene zapangitsa kuti kukhale mizere ekulu. Tikuthokoza boma chifukwa iwo akambirana nawo anzawo ku Tanzania, ndipo maloding anayamba pa 7. Padakali pano mafuta akulowa, ndipo mu masiku angapo kuchokera lero mafuta akhala popezeka mu filling station onse. Kuyambira mwezi wa Julai mchaka cha 2024, dziko la Malawi lakhala likumana ndi mavuto akusowa kwa mafuta. Zina mwa zifukwa zimene zakhala zikuchititsa izi ndiye kusowa kwa ndalama zakunja, mavuto amene amapezeka m'madoko opakirira mafuta ndi zina zotero. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Bungwe lolimbikitsa ufulu wa ana la NGO Coalition for Child Rights lati posachedwa apa akhala akunikira milandu yokhudza ana imene inachitika mu nthawi ya kampeni pokonzekera chisankho cha chaka chino. Polankhula ndi MPC, mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Henry Machemba amalankhula izi powunikira ndondomeko zimene akonza poonetsetsa kuti ufulu wa ana ukutetezedwa. Malinga ndi Machemba akudikirira kuti komiti yoona za chisamaliro cha anthu ikhazikitsidwe ku nyumba ya malamulo. Mmene ana anatengera mbali pa nthawi ya kampeni pamene timakonzekera zisankho za mu September, nkhani zimene zayikidwa pamodzi, zasonkhanitsidwa pamodzi, ndipo zimene zinali zolakwika zayikidwanso pamodzi. Chimene chatsala nkuti pakhala mkomano posachedwa apa ndi adindo makamaka amene tsopano ali mboma kuti komanso ku parliament kuti zimene zayikidwa pamodzizo anthu adindo adziwitsidwe ndi kuti papezeke njira zokhazikika zofuna kuteteza kuti mchitidwe umene wogwiritsa ntchito ana nthawi ya kampeni usadzachitikenso mtsogolo muno pamene pali nthawi ya kampeni komanso mwina pamene zipani zikukonzekera zisankho zosiyanasiyana. Mwina milandu iyi ilipo ingati komanso mwina kuopsa kugwiritsana ntchito nthawi ya kampeni komanso muzochitika za ndale ndikotani? Pa nkhani zimene zayikidwa pamodzi makamaka pali nkhani zokhuzana ndi kugwiritsa ntchito ana
ponyoza mwina anthu opikisana nawo pachisankho kugwiritsa ntchito ana mwina kwachosa mtunda kwayendesa mtunda otali posaonetsetsa nkhani ya chisamaliro chimene chimafunikira kuti akhale otetezeka pamene akuyenda pamenenso mwina nkhani ya chakudya. Ndipo munkhani za masewero mpikisano wa masiku atatu wa masewero a golf umene anakonza Blantyre Sports Club otchedwa Summer Tour Championship watha dzulo, ndipo Victor Kamalata ndi amene anakhala katswiri. Iye ndi mnyamata wa zaka makumi awiri 20 ndipo walandira 1 million kwacha. Norbert Jameson ali ndi zambiri. Gabriel Kambale ndiye mwana wachiwiri pamene Chris Kadzela anakhala pa nambala yachitatu. Kamalata anathokoza ena mwa anthu omwe anamthandizira kuti achite bwino pa mpikisanowu. Choyamba ndikuthokoza sports yanga Gift Gondo. Kachiwiri ndikuthokoza azizanga onse amene akhala nane kuchokera 2009 apanga zazikulu mwamwanga. Ena omwe anapambana m'magawo ena ndi Folindo Rodrigues, Ignacio Kambale, Spectre Gondwe komanso Sera Piringu yemwe anakhala katswiri kumbali ya amayi. Mpikisanowu unalowa masiku atatu ndipo unathandizidwa ndi United General Insurance UGI komanso kampani ya Pinnacle Financial Services. Mkulu wa kampani ya UGI a Grant Mwenechanya komanso mkulu wa kampani ya Pinnacle a Douglas Kamwendo anati mpikisanowu unalopambana. Tournament yatheka ife tathokoza kwambiri, tili osangalala kwambiri chifukwa choti kunabwera anthu osiyanasiyana, kunabwera ma customers athu ena anyuwani oti abwera panopa kuza Gulaso Insurance ku company kwathu. Nde ife titha kungothokoza kungonena kuti zonse zaenda bwino, anthu asangalala, anthu amenya golfu, atiuza mmene tingapangire improve tikamapereka ma services athu. Nde tikuona ngati takwanirisa cholinga cha tournament imene. Inaso pande kanawina ndenda sanga kwambiri koma yayi masiku atatu amene apitawa tasangalala kukumana ndi anthu amene tipanga nawo business, ena mwina tidzapanga nawo business nsogolo. Club sanapanga so organize bwino ndayi zonse zaenda bwino, tasangalala kwambiri. Kampani ziwiri izi zinapereka ndalama zokwana 8 million kwacha iliyonse. Aka kanali kachiwiri kuti Blantyre Sports Club ichititse mpikisano wa Summer Tour Championship. Norbert Jameson, MBC Sport. Ninkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane na insomito yake. Boma likuyembekezeka kukhazikitsa ndondomeko yaferereza ndi mbewu zotsika mtengo m'boma la Mchinjimawa. Aphungu a nyumba ya malamulo awalangiza kuti apereke ndondomeko za ntchito zachitukuko zomwe zikufunika m'madera mwawo. Boma lati likuchita chotheka pofuna kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto amene akhala akusowa m'dziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa tsamba lathu la pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, tikufunirani tsiku labwino makoma nonse. Chino cha Zokonda Mai Macheza di Mai Wafuko. Her Excellency Madam Professor Gertrude Mutarika. Kodi mwakonzeka kuipatsa moto pa 15 November lapano. Ndiye kuli dansi fumbi kobo di Miracle Chinga.
dziwani zambiri poimba foni pa manambala awa 0886 703 159 0888 891 194 0881 551 344 kapena 0881 258 831. kupatula kupemphera ndi kulambira zipembedzo zimakhala ndi nkhani zosiyanasiyana